Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no los hmo no kuv los piav ib zaj dab neeg los zaj neej neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev no, nyuam qhuav tshwm sim thaum xyoo 2007 ntawd xwb. Zaj no tshwm sim rau tus tij laug lub npe hu Yeeb xeem Xyooj. Mas thaum ntawd tus tij laug Yeeb no nws kuj tab tom nto hluas thiab tab tom paub paub nyiam hluas nkauj ntawd. Mas thaum ntawd nws kuj tsis tau muaj ib tug hluas nkauj hlo li, thiab thaum ntawd los nws kuj tseem kawm ntawv nyob hauv zos xwb na. Mas nyob hauv lawv lub zos ntawd kuj yog lub zos loj loj thiab dav heev, thiab lawv kuj tuaj qhib tau ib co tsev kawm rau hauv, mas lawv sawv daws kawm ntawv rau hauv. Thiab nyob tsis deb ntawd los kuj muaj ib co zos ho ib nyuag yau zos, mas cov zos no, cov zos me no, lawv ho tsis tuaj qhib tsev kawm rau hauv, mas lawv sawv daws yeej tuaj kawm rau tom tus tij laug Yeeb no lawv lub zos xwb. Mas thaum ko tus tij laug Yeeb no nws kuj yog ib tug kawm siab siab nyob rau hauv lawv zos hauv lawm. Tes tau tsis ntev xwb txawm muaj ib co ntxhais tuaj tom lub zos Tuam Pheej tuaj nrog lawv kawm hauv lub zos ntawd na. Mas tus tij laug Yeeb no lawv lub zos mas nyob kawg nkaus puag tim kaum hav lawm. Mas yeej muaj ib txoj kev tawm tuaj mus no tom lawv tej zos los tuaj mus nram nroog xwb, mas lawv yog lub zos nyob kawg nkaus rau puag sab tod lawm. Mas txawm muaj ib co ntxhais tuaj kev deb tuaj kawm mus li ib tav su kev ntawd na. Mas thaum ntawd lawv kuj tsis tau muaj tsheb mus tos zoo caij thiab. Mas nyob rau peb teb chaws no mas tsheb mus tos mas lawv muab hu tsheb maiv no. Mas thaum ntawd lawv kuj tsis tau muaj tsheb maiv caij ntau pes tsawg thiab, tej yim nplua nuj muaj mas thiaj li muaj cov tsheb no caij thiab xwb. Ces tus tij laug Yeeb no lawv kuj muaj ib lub thiab, tab thaum ntawd nws kuj tseem hluas, nws kuj tsis tau paub caij. Ces nws kuj niaj hnub mus kawm ntawv, kuj nyob tsis deb ntawm zos ntawd ces nws kuj mus kawm ntawv. Ces tau tsis ntev tom qab no ces kuj muaj ib co kwv tij nyob rau ib lub zos deb li mus li ib tav su kev ntawd. Mas thaum ntawd yeej mus ko taw ntau xwb ces yeej tuaj tom lawv zos tau tuaj ces yeej tag ib tav su li kev, mas tuaj txog tus tij laug Yeeb no lawv lub zos. Ces muaj ib co kwv tij kom tuaj yuav tau ib thaj av nyob kawg nkaus rau zos puag sab tom no na. Mas lawv nyob sab tid lawm, ho nyob puag tom ncauj ke puag tom no na. Thiab lawv kuj tuaj ua tau lub tsev ntawd npaj hais tias yuav cia lawv cov ntxhais tuaj nyob rau ntawd, tuaj kawm ntawv rau tus tij laug Yeeb no lawv lub zos. Ces tus tij laug Yeeb no mus kawm ntawv ces nws ho txawm pom ib co ntxhais tuaj lwm lub zos tuaj, tuaj kawm hauv lub tsev kawm hauv thiab. Thiab cov ntxhais ntawd kuj yog ib co ntxhais ntxim ntxim hlub li. Ces tus tij laug Yeeb no txawm pom muaj ib tug ntxhais txawm ntxim ntxim hlub thiab nws txawm nyiam nyiam li. Ces nws txawm xav hais tias yuav ua cas thiaj yuav tham tau tus ntxhais no. Ces muaj ib hnub ces nws txawm sau tau ib rab ntawv tuaj, sau tau ib rab ntawv nqa tuaj rau ntawm tus ntxhais no lub qab rooj. Ces tus ntxhais no los nws kuj sau teb txog nws, tab sis tus ntxhais kuj muab tso nws lub qab rooj, ces tus tij laug Yeeb no tuaj ces nws mam rov qab muab daim ntawv no qhib saib. Ces nkawd niaj hnub txuas lus tham pem rau ntawm daim ntawv xwb na. Ces nkawd twb tham tau ib ntus no ces tus hluas nkauj ntawd hnub ntawd nws txawm tuaj ntej lawm. Tab sis nws ho tsis mus hauv lub chav kawm ntawv, nws ho nyob nraum no xwb. Ces txawm pom tus tij laug Yeeb no nqa ib daim ntawv diam diab tuaj tso hauv nws lub, nqa diam diab tuaj tso hauv nws lub qab rooj. Ces nws txawm pom li no ces nws txawm tias, Koj mus dab tsi hauv kuv chav kawm ntawv? No ces tus tij laug Yeeb no cia li txaj txaj muag tsis pom qab hais cas rau lawm. Ces tus hluas nkauj no tseem noog ib los tias, Puas yog koj yog tus niaj hnub sau ntawv tuaj rau kuv? No ces tus tij laug Yeeb no kuj teb tias, Yog kuv los mas, kuv nyiam nyiam koj es kuv thiaj sau sau ntawv tuaj nrog koj hais lus thiab koj puas nyiam kuv. No ces dhau li ntawd mus ces nkawd kuj ua phooj ua ywg zoo thiab nkawd kuj niaj hnub mus ua ke kawm ntawv ua ke. Mas tus tij laug Yeeb no lub tsev ho nyob tod muaj ntsis tom ncauj kev thiab mus dhau no puag lawm tod mas tus hluas nkauj no lawv cov kwv tij ntawd lawv ho tuaj yuav tau ib daim av tod ho ua tau lub tsev lawv nyob rau ib nyuag deb ncu tod na. Mas ntawm txoj kev taug ntug kev no tod yeej muaj tej lub toj ntxas thiab tom nws tus hluas nkauj no lub tsev tod ko mas nyob rau sab tid mas kuj muaj ob peb toj ntxas rau sab tid thiab. Mas dhau ntawm tus hluas nkauj ko mus no ib ncua kev mas tom dhau lub dawm no tom ntej tod mas muaj ib lub zos nyob tom ko thiab. Mas kuj tsis paub hais tias xyov lawv cov kwv tij no ho tuaj yuav tau qhov av nyob rau ntawm ntawd, ces ho tsis tuaj yuav rau hauv zos ho ua rau hauv zos thiab no na. Mas kuj tsis paub qhov no. Mas kuj yuav tau lub tsev ntawd thiab yuav tau ib daim av dav thiab lawv kuj muab daim av ntawd, lawv kuj niaj xyoo tuaj cog pob kws rau ntawd thiab na. Ces lub caij ntawd yog lub caij twb yuav noj tsiab peb caug es no no ntawd. Ces tus Liag Yeeb no nws kuj niaj hmo mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces tuaj ntawm lawv tsev ntawd tuaj mus no tom tus hluas nkauj tsev ces kuj mus tag li 15 feeb li ntawd. Thiab txhua txhua hnub tus hluas nkauj ntawd tuaj mus kawm ntawv ces nws yeej tuaj mus pem tus tij laug Yeeb no lub tsev ces nkawd ob leeg mas tuaj mus tim tsev kawm ntawv xwb na. Ces nkawd sib tham yeej tham zoo heev lauj, ces tus tij laug Yeeb no yeej tso tsis tau ib hmo. Hmo twg kuj yeej mus kom cuag tau tus hluas nkauj no nrog tus hluas nkauj no tham pem ib chim ces nws mas los tsev xwb. Thiab nyob rau lawv nyob tim lub tsev ko mas lawv cov tub kawm ntawv los lawv cov ntxhais kawm ntawv yeej tuaj coob coob na, tab lawv sawv daws yeej yog ib co nus muag xwb. Ces lawv kuj coob coob li, thiab lawv kuj ua tau ob peb chav nyob. Ces nyob ntawm tus tij laug Yeeb no chav nyob ces txawm muaj tus tij laug Yeeb no tus hluas nkauj kuj txawm muaj ob tug viv ncaus kuj nrog nws nyob ntawd thiab. Lawv peb leeg pw ib chav. Ho lawv ua ib lub tsev no ntawd tab lawv muab cov tsev ntawd ho ua ib co chav lawm. Ho nyob puab ntawd los cov tij laug los muaj ib co muam kuj nyob sib puab cov chav ntawd lawm na. Mas lub tsev ko mas kuj muaj nto li 15 los leej tej ntawd na nyob. Thiab lawv sawv daws yeej yog ib co tub hluas hluas xwb. Nyob muaj li ib hlis tej ntawd ces niam txiv kuj mam xa txhuv los xa nyiaj tej ntawd tuaj tau yuav me ntsis zaub tom tej khw los noj tej ntawd na. Mas nyob ntawm lawv ko mas mus tom kiab los tom khw ko mas kuj mus li hov deb li mus li ob sij hawm li ntawd mas kuj txog lawm. Mas lawv kuj, lawv tau so ntawv ntev no ces lawv sawv daws kuj mus tom kiab tom khw yuav tej yam khoom noj khoom haus los yuav tej ces ris tsho los hnav thiab na. Ces tus tij laug Yeeb no kuj niaj hmo tuaj tham li. Mas thaum ntawd mas tseem tab tom lub teb chaws kuj tsis tau tiaj tus them thiab lawv kuj tsuas tsuam cav ces muab muab poj ntxoog no na. Ces tus tij laug Yeeb no tuaj tham ntau tham ntev, ces muaj ib hmo nws txawm qaib qaib hli li. Thaum ko nws kuj muaj ib teeb yav thiab tab sis mas kuj tsis muaj nyiaj yuav roj teeb ces kuj siv thaum tej thaum tsis pom kev xwb no na. Ces nws kuj muaj ib teeb yav ces noj hmo tag li sa si tej ntawd ces nws txawm tuaj mus nrog tus hluas nkauj hais lus, nrog tus hluas nkauj nyob nyob txaus lawm tib li 11 si txog 12 si na. Ces thaum ko ces kuj yeej tsis muaj neeg caij tsheb mus los los kuj yeej tsis muaj neeg taug kev lawm. Mas thaum ko mas yeej txias siab li, kab saum ntuj yeej quaj ib co kab, kuj tsis paub yog kab dab tsi na, mas yeej quaj nram tej qaum kev qab kev li na. Ces nyob txaus lauj ces kuj tsis muaj chaw pw thiab, lawv kuj peb leeg li ces kuj tsis muaj chaw pw lawm, kuj ti ti lawm. Ces nws kuj los tsev, kuj niaj hmo los tsev kuj tsis muaj dab tsi. Ces hmo ntawd nws kuj rov qab los tsev li txhia zaus xwb. Ces hmo ntawd nws los ces nws txawm ho tsis los li txhia zaus lawm. Nws kuj nws los ces nws txawm kev xuab kauv taug kev na. Ces nws txawm xuab kauv hais kwv txhiaj na, xuab kauv taug kev los. Ces nws xuab xuab kauv hais kwv txhiaj tag nrho ces txawm muaj ib tug xuab kauv pem qaum kev tuaj hauv deb pem. Ces mus mloog na, cuag xuab kauv hais kwv txhiaj teb nws ntag. Ces ub, no zoo no mas tsis tau luag lauj, tsuas hnov tej laus hais tias muaj poj ntxoog. Yus mus ib leeg lawm tej mas txhob lam ua tej yam dab tsi yus mus ntsiag tw ntsiag to xwb no na. Ces hnov li no ces tus tij laug Yeeb no kuj tsum lawm. Ces los los ib nyuag pem toj no muaj ib lub nyuag pov roob no, nto hlob pov roob ces ntsia ntsoov puag tim lawv lub tsev puag tim lawm. Ces lawv lub tsev ko nyob, tus tij laug Yeeb no lub tsev ho nyob saum pov roob, ho txoj kev mas ho taug, muaj ntsis taug tus kwj ha no ncaj si tib, mas txoj kev kuj yeej dav dav mas tsheb loj mus mus los los thiab li. Ces nws hmo ntawd los ib hmo tsis muaj neeg dhau kev thiab kuj tsis muaj tsheb mus los li lauj. Ces txog saum lub pov roob ntsia ntsoov tim lawv tsev ces txawm hnov lub suab xuab kauv hu nws, hu, Yeeb, Yeeb, tos kuv thiab mas. Txawm hnov lub suab kauv hu pem qaum kev tuaj hu ntawd na. Ces hnov dheev li no lauj, ib ce xob vog xwb. Ces nws kuj muaj teeb ces nws txawm tsom kiag pem ko mas ho muaj ib co nroj ntxhov ntxhov li na. Mas npua tej qaib tej no kuj mus tshom tshom mas kuj muaj kab mus no pem. Ces nws txawm saib zoj yuav txog tsev thiab ces nws txawm ua vaj huam rau ntawd lauj. Ces nws txawm khaws hlo pob zeb, ib lub pob zeb luaj li nrig no ces nws txawm txawb kiag mus pem. Ces tus pem hauv rov qab khaws hlo txawb kiag tuaj nws thiab, ces nws npau taws, ces nws txawm cem tias, mas nws txawm ua vaj huam rau tus ntawd no na. Ces nws txawm li txom nws teeb xau tsom ntawm cov npua kab npua li li no pem, npua li li cov kab dub lug no pem. Ces nws txawm tsom hlo pem na, pom ib tus dub nciab zoo nraug tus aub tab tom nkag tuaj ntag, mas yeej ua lub qhov ncauj thiab ib co kaus hniav ntev ntev, thaum tus aub yuav tom yus ntxi kaus lus tuaj na. Pom ib tug dub nciab ua ntawd ua ntawd nws ceeb hlo lawm, ces cia li tig loo ces dhia mus tim tsev xwb na. Ces dhia dhia ces mas kuj tsis paub hais tias hnov cov hav khaub pem ko kuj tsuas muaj ib tug dhia caum nws sab pem cov hav khaub ko thiab na. Ces nws dhia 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 los ces thiaj dhia nce los pem tsev no ces thiaj los khob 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 ho rooj. Ces niam thiab txiv xav tias los qhia rooj ces nws kuj tsis qhia rau niam thiab txiv paub. Ces nws kuj hais tias nws dhia tsuag tsuag los tsev ne, kom nkees nkees yuav maj pw xwb no na. Vim tias ntshai tsam nws qhia niam txiv ces tsam niam txiv ho tsis pub nws mus tham hluas nkauj lawm, ces tsam nws ho nco nco tus hluas nkauj thiab no na, nws xav tau ntawd na. Ces txawm tsis qhia nws niam txiv lauj. Ces nws los pw lawm ces lawv sawv daws vaj tsev tsis hnov li dab tsi ces, tab sis kuj muaj ib tug neeg kuj los suab kauv hu nws ib hmos li no na. Mas lawv nws niam txiv lawv sawv daws pw los, mas nws kuj nrog nws ib tug tij laug pw thiab mas nws kuj tau luag. Mas tus tij laug ko kuj nrog nws tham pem tas nws tij laug kuj pw lawm, mas lub suab kauv ko yeej hu rawv nws na ib hmos tag pom kev li. Hu hu ces thaum nws tsis qab ces tib tsaug zog thaum twg tau hnov pom tib pom kev lawm xwb na. Ces niaj hmo nws mus tham hluas nkauj ces kuj hnov ntsoov lub suab mus pem cov hav khaub ko caum nws li no na. Ces nco hluas nkauj dhau tsis pom qab ua cas ces nws kuj niaj hmo mus tham hluas nkauj li. Ces ua ua tom qab nws kuj mus tham tham nws tus hluas nkauj ces ua mus tham hluas nkauj ntau ntev ces cuag nws muaj ntsis dab dab ntseg lawm. Ces niaj hmo nws kuj mus tham tus hluas nkauj li, tso tsis tau hluas nkauj tseg li. Ces niam thiab txiv pom nws zoo txawv txawv li ntawd lauj, ces thiaj li hu neeb hu yees tuaj thiaj ua neeb saib, ces thiaj li lawv thiaj saib pom ntawd ces nws kuj thiaj qhia tej xwm txheej nws tau raug no rau nws niam nws txiv thiab. Thiab nws kuj tau qhia tias vim tias nws ntshai ntshai tsam niam thiab txiv tsis kheev nws ntsib tus hluas nkauj lawm, nws thiaj li tsis tau qhia nkawd xwb no. Ces ua neeb ua yaig tas, ces nws kuj rov qab zoo thiab nws kuj noj tau mov thiab nws kuj zoo qub lawm. thiab nws kuj tso tsis tau nws nkauj tseg, nws kuj niaj hmo mus tham tus nkauj li. Thiab cuag ua neeb pov hwm tas nws lawm, kuj cuag nws tsis mus tham hluas nkauj, kuj tsis ntsib dab tsi, kuj tsis hnov dab tsi hu nws lawm. Ces zaj no kuv kuj tsuas muab noj los piav xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws mloog tas los nej sawv daws kuj noj qab nyob zoo. Peb sawv daws mam sib cog mloog dua zaj tom ntej no.